Sinibingelele, sinemukele ehlelweni babukeli emakhaya, lihlelo Young Climber. Libito lami mina nginguMuzi, nginguWandile wakaHlatshwayo sibongo. Uyati mbukeli, sithe sathatha kumangala kulamalanga siva ukuthi umcimbi lo wendiwe la ekhaya lekuye kubitwe ngekuthiwa i-bushfire, leyibite bantfu labaningi labasuka mave onke emhlaba batophelela la ekhaya eSwatini, bajayive beve bunandzi. Itsite mayibuketwa ngema-standards emhlaba kwathiwa i-event lehlobe kakhulu mhlaba wonke. Sitibutile ukuthi hawu, kaze kungenteka ukuthi nalakhaya singakhona kudlala lichaza lelinjena emhlabeni wonke, sibe sibuko semave? Sase sesithi ngabe kwentiwe yini, kuye ngani? Basikhomba lijaha lekungilona lebelihlobisa, kwathiwa leli jaha leli linendzaba lemangalisako kokuthi beli-garden boy, ngalinye ilanga lakhula lahamba laze lacala ibhizinisi lekhona kusebenta umsebenzi losezingeni lelisetulu ngale ndlela. Simcelile-ke lana Themba Masilela kokuthi akede atawusitshela kokuthi wenta ngani yena kokuthi asuke ekubeni ngu-garden boy noma kumbe asebenta leyo misebenti lebukeleka phasi, aze afike lapho khona acala libhizinisi lelikhonako nokuthi lento umsebenzi lotawuba nelichaza lelingaka emhlaba wonke. Ukhona-ke namhlanje Themba Masilela, utabe asitshela kokuthi wenta ngani kokuthi uma wena mhlambe la ukhona khona ungu-garden boy noma mhlambe usebenza umsebenzi lobukeleka phasi, ungenta ngani kokuthi kusasa kube khona nawe lapho khona uvela khona. Uyawukhumbula-ke mbukeli kokuthi i-Young Climber iyavela, ikhona lapha kubo-Facebook, sikhona ka-YouTube, sikhona kubo-LinkedIn, onke ama-social media platforms, kani siyafika nalapho khona mhlambe kunebafundzi emabandleni lapho khona kuhlangana khona abantu labasha, siyavela. Hlala kanye nathi-ke namhlanje mbukeli, sisakhulumisana naye lana Themba Masilela ehlelweni. Asiphinde sikumukele mbukele ehlelweni Young Climber. Njengaloku bengishilo ke mbukele ukuthi sinaye babe la, babe Masilela. BaMasilela, mhlawumbe nje ungasithatha lithuba uvusele umbukele ekhaya bese nje sosithi hlabahlosi ngelimuva lakho ukuthi kepha Masilela usuka kuphi? Angivusele umbukeli ekhaya, libito lami nginguThemba Masilela, ngisuka ka Top Notch lapho ngisebenza khona. So sike ekhaya ngilena kaNomasha lapho lengisuka khona, mhlambe kuba beshifu. Ngikhulele ke eSimunye eNkopolo lapho khona besihlala khona esinebatali bethu. So sikolo ngifunze kaNgomane Primary, ngaya kaNgomane High School, kube bese kuthi ngicedzela eWem School. Esikhatsini lesiningi uyawuthi ungathi nje wem, bani bacabange ukuthi kumbe kulalela abatali bekukuncane. Ngabe ungathini le mikhakha yoku mhlambe ku-misbehave, ngasho njalo, uke wami waba ngumuntu lo misbehave yini phambilini, wahlupha ekhaya vele bangakwati nokuthi sebangakuthini, wathandazela kumbe abafundisi babita bomalume bakuyala, kwabanjani njani, bongumntwana lo kanjani nje ekukhulela? Ekukhuleni kwami ke bengumntwana nje lohloniphako, ba njengoba ngiva indlela engikhuluma ngayo, bengingasiye umuntu lothanda ukukhuluma, ngikhanza sonke isikhathi nje ngidibinzele nje, ngithi mhlambe ngiqoqa nalabo labangijwayele. So kusho nangifika e-high school sesidibana nabanye abantwana, ngaba nje lijana nami leli selicala mhlambe kunathanatha kube into leti kanjalo. So kwabe sekuthi kaNgomane sebathi no, angizame ngiyofuna esinye isikolo. So ngathi nangifika eWem, imvula engayenda kokucala ngasho kwathi nje umngane angimfuni. Wase sothi umcwayelani umngani lo muntu, uthi hey, udinga umngani ukuze uphumelele, wena utawuphila ube yinhlwa, utawenta njani? Umngani nje nangabuka emuva khona le kaNgomane, kwaba bangani labangifaka kule simo lokuthi ngingacedzeki kaNgomane. So ngathi nangifika eWem ke ngathi ngikushintshile lokho. Ngikhumbula kahle nje ngafika eWem bese ku February, like abantwana labanye sebafunze. Ngakhumbula nje bangikhetha, kwathiwa una utaba ngu-assistant monitor. So kwathi kungakapheli futhi March ngabe sengili-monitor lapho, yeah. So mhlawumbe ngifuna ukuthi mhlawumbe singachubeki kakhulu. Lomunye uye abuke kokuthi okay, kusho wena ekhaya kini kumbe bekukhona tintfo ngoba khona kukuqoqomisa, mina ngabe ngidawuqoqomiswa ngibani? Ungathini le availability nama ema resources ekhaya bekakhona amaningi kanganani? Oh no, baba wami mina ngisakhula ke bekakhona, beyangumphathi ka FedEx. So sengilapho khona etinkampanini lapho labamukela khona timbuphu bantfu, lapho khona bomagawula baya kudlela khona. So wakhona lokuthi angimikise lena ngiyokhona kufunza embili. Okay. Babe Masilela, siyakubona la, mhlambe ngifuna ke kuva ukuthi so uyafika eWem, uyaphasa kumbe angadi noma wenda njani, seyihamba njani kimpilo emva kwalokho? Ngiyafika eWem nje, nangikhumbula kahle eWem nangiphuma ngaphuma ngingi-head boy wakhona walesikole. So singivele bengumuntu esikoleni bengi-straight kakhulu ngoba bengide umngani. So sinawuthi umngani yonke into yakho uyakhona ukuthi utihlelele. Kude umuntu atakhuta sikamhla wena wente lokho utawuthini umngani wakho. So ngasi nangiphuma ke Wem, babe asete-ke umsebenzi asamphelele, ngakhona kuyo-supplementa. Ngasi nangiphuma lapho ngabe singaphuma ke ngiya khona kuyosebenza ngalana e-Big Bend, lapho khona ngafika ngaba ngi-garden boy khona. Yeah. Ngifuna ke mhlambe asesike singene kancane sihlale la kubeni garden boy. Uba garden boy ke, but thina namhlanje sesikwati ungumuntu lobukete i-Top Notch inkampani. Garden boy usuka njani ekubeni garden boy atikhandze sekangi-director wenkampani? Kwentekani lokukususa ekubeni garden boy utikhandze nyalo sesikhuluma na director? Ngiyabonga kakhulu. So lokwenteka nangisuka lena kulo garden boy, ngabe sengihamba ngiya eBosco Skill Center, lapho khona ngafike ngafundzela khona i-welding ne-business management ne-computer literacy. So konke lokho akusiyo ama-diploma la njengema-certificate, kuyafana ukuthi mhlambe wena wa mina nga-attenda. So ngabe sengiyakwenda, bese sengiyahamba ngesifuna kule nkampani. Ngase ngifika kule nkampani ngafike ngabe ngimashanyela, labanye babita kuthiwa ebo-groundsman. Ngashanyela, but ngisashanyela babuka le skill lemvu lengenta ngayo, ngoba leti timbali bengikwati mina lokudakha. Babona ukuthi hayi man, la kune skill lesikhona yini, umuntu esingamthathi simbeke abuke nabantu. So kusachubeka lokho ke ngisasebenza, ngabona ukuthi no, nami nangabe mhlambe ngikhona kubuka bantu labangi-11, so singakhona nami ukudimela. Lelithemba lekuthi ukubuke lento in the positive, lomnye umuntu uye athi noma lomnye umuntu bangathi yena uphethe bonke bonaba bo security lana bangu 100, but ukhanze kuthi solo utibukela phasi, solo yena ubuka kuthi angathini yena noma afike ekhaya kibo, eve ngathi awu yena kude la kangakubeka, ababeke naba banaketfu ngoba bona basebenta ebhange kumbe basebenta kuphi kuphi. Wena uthathaphi le ndlela yokuthi ukhone ukubuka lento in the positive light, lokuthi yathi le nto mangingayibuka kanje, mhlambe inganginika ligqozi lekuthi ngihambe ngiyawufika lapha? Ngiyabonga kakhulu. Lento ngayibuka ngendlela ukuthi lapho bengisebenza khona kufanele ukuthi bengaboni lokuthi sibhekaphi, in fact amafishane. So bengingumuntu ke lo beyahamba ema event, mhlawumbe let's say ngidoya kaSomhlolo, ngidahamba mhlawumbe kunebahlabeleli kuphi kuphi. So ngabe nangihamba ngibuka ngabona i-loophole, incumbi yetinkampani letiklinako letingayiboni. Nakulesi lamhlanje ngibita ukuthi mina i-event cleaning. So bamba incumbi ke, or nangabe ufuna kucleana bake bafuna ukuthi ube nesipiliyoni. Sipiliyoni ke angeke usithole nangabe mhlawumbe wena le nkampani yakho ide sipiliyoni. So ngahamba ngale sengigudla sengifuna lama event. So ema event ngiwo lamhla langilethe ukuthi ngibe ngilomvulungu lamuhla. Okay, ngifuna ke ukuthi bengisela angikuva kahle, ngiyakuva but angikuva. Lomnye umuntu uthi mina ngingumathanyela kude lokuhle lokungaphuma kimi. Wena uthi ngingumathanyela kukhona lokuhle lokungaphuma kimi. Wenziwa yini wena lokuqabanga ukuthi yize namhla ungumathanyela kusasa ungaba lutho, ngoba ukhona lokumathanyela nyalo lokubukelako? Lothi vele mina kude into lengingaba ngiyo, buka nje futhi ngingumathanyela nje. Ngicabanga lokumqoka emhlabeni kungatibukeli phasi. Lokhu kumqoka kakhulu, nalokuthi-ke emhlabeni kufuna kube khona abantu lobabonako phambili labenta lokukahle. So thi ngamafishane ngisho ukuthi kufuna ube ne-role model na usase emhlabeni, usase kwenta tintfo takho. So nangabe ute lemvo le kanjalo, so thi kude nalo tawubheka khona. Yeah. So kumqoka kakhulu lokho. Bamasilela, ngifuna ukuthi mhlawumbe singakayi ekhefini sewuke uphindze ungewede la ndzaweni thide. Naku ulamsebentini ungumathanyela, bantfu bayaqakata tini, balahla tibi, bakuba njanjanyana, nalokukhulumisako uyamva ukuthi ungathi ukukhulumisa umntwana kunethi ukukhuluma nemuntu longangaye. Uyamva ukuthi ukhulumisa umuntu lambuka bukela phasi, nalotila tobuta uyabona ukuthi wena wenta njani lokuthi bantfu mabakucindzetela, but wena liphupho lakho usale unalo, usale uchubeke ulivikele leli phupho lonalo enhlitiyweni. Ngalesikhathi bantfu bangayiboni lentfo lofuna kuba ngiyo, wenta njani wena lokuthi uqhubeke usurvive, ngokuthi upursue, uqhubeke uhambe kule ndlela lofuna letakwenta kuthi kusasa ugcine ulutho? Lokumqoka emhlabeni lefuna sihlale sikwati sonke simaswati mhlambe singumhlaba, lokuthi kucleana kuyi-profession, akusiyo mhlambe intfo nje le lebheke eceleni. Kwekucala, thina singama-cleaning expert. Kwekucala ukuthi ngelisuku kufuna ulalele, ufunze uma ugooglishe, wati tintfo letinsha letentekako mhlambe emhlabeni. Nangabe uhleli ubuke lokuklina lokudzala, vele utatikhandza utibukela phasi, ngoba thina nje ngibekisa laka event cleaning, sinabo restroom cleaning, unake imithoyi, asikubiti ngale mithoyi, ngoba nawuthi umthoyi uva ngathi ukhuluma ngalenye into. So sibita ngemagama lamahle, sinabo litter picking, sinabo biohazard, sinabo sorting, like i-separation, and then sine tractor team, so and then sine composting team, lapho mhlambe khona sibuka ukuthi lokudla akungayi phela ku landfill, konke siya minimize. So kumqoka kakhulu lokho lokuthi lemvo uyibuke as a profession, ungakubuki ngathi nje ubuka invo uyashanyela nje, no, akusinjalo. Lena i-profession lenhle lesikubita ukuthi event cleaning. Yeah. Mbukeli, njengaloko umuva Masilela, ngalesikhathi ungathi ubekwe endzaweni lengasikahle, ngalesikhathi ungathi ubekwe endzaweni labanye labayibukela phasi, it is your duty, it is your mandate ukuthi wena ubone ukuthi lentfo ungayithatha njani ibe ngumsebenzi lo professional, kube yiprofession, ukuthi nawe ngalenye ilanga uyawuhlale wati ema trends lamasha about that leyo field leyo noma leyo industry leyo. Noma ngabe kuthiwa wena ugadze bantwana, ungenta njani ngokuthi ukubuke as a profession, uze wati nema trends lamasha lakhaya, baze beve ngawe, sobatshela ukuthi bathi bantwana mabenta njena, nibo benta kanjena, because uyabona babone ukuthi hey, yathi shame, lo sigadzela abantwana unesineke, unebunono, lendvo to her it's a profession. Ngalenye ilanga kuyakukhanza lokho namhlawumbe sekukubeka etindzaweni letitsite. Awu mbukeli, setawukhuluma naye babe Masilela lana masibuya ukuthi usuka kanjani kuba garden boy, uqale ibhizinisi, wenta njani futhi lama sewunebhizinisi kokuthi nyalo ukhone ku-drive abantu kokuthi kube ibhizinisi le-successful. Utasichazela konke ke loko masibuya ekhefini. Kwanyalo setawuthi shelele ekhefini. Asiphinde sinamukele babukeli ehlelweni ihlelo Young Climber. Utawukhumbula ke mbukeli ukuthi singakayi ekhefini sishilo ukuthi namhlanje na sinaThemba Masilela lokhona lana, lekulijaha lelivetile ukuthi lacala lapha lingu garden boy, wa enda nje kusebenza emajardini ebantfu, but wasolo anendlala yekuthuthuka. Wahamba waya kubo Bosco, wayofunza letinye tinto, wahamba wayosebenza, wasebenta kuba emsebenzini mhlawumbe lokuthiwa bomathanyela noma bo groundsman. Wasebenza ke, waba groundsman. Le namhlanje na sitsite siyamangala ukuthi hawu, lijaha lelinjena seliqale ibhizinisi, inkampani lelentana kulokuthiwa ama cleaning services. Utasichasisela ke ukuthi ngabe kwenteka kanjani into lenjalo. Top Notch, sifuna kwati la kuthi mhlawumbe asesisuke nje ekubeni ngi-groundsman, ungi-groundsman ungqabisha njani lokuthi groundsman atikhanze sekangu-CEO? Kwente kanjani lento leyo? Kwentekeni kokuthi wasuka kanjani kube nengi-groundsman, utikhanze namhla sokugijimisa inkampani? No, siyabonga kakhulu, mbukeli ekhaya. So ngifika njena nje lana kuba mhlambe ngisomabhizinisi noma mhlambe kuba ngi-director wenkampani. So ngathi ngisasebenza lapho khona in-groundsman khona, basicela ukuthi hey, ati bafuna supervisor lo lana mhlambe lo ngakhona kubuka labantu labangu-level. So besimajanje la ngi-5, basinika liviki, umuntu naye atibonakalise lokuthi emandla akhe agcina kuphi. So le lekaze ngikwenda mina, bengita netinto mhlambe, let's say into le paperwork lapho mhlawumbe khona ngithi umuntu ngicela ngithikhile la, angendele la. So bangikhetha ke, ngaba mhlambe leyo supervisor loyo. So sengisupervisor, ngibuka tonke tintfo le tendakalako, ngabona ngathi mina no, uyathi lana lo msebenzi ngingakhona kutentela wami lana, ngingakhona mhlambe nami ukuthi sebenta or ngingakhona mhlawumbe ukuthi ngingakhona mina ukutimela nangabe le mbo lena ngingayenza. So but kukhona kanze kungihlupha ke lokutimela, ngidatimela kanjani ngoba phela le nkampani yami ide esipiliyoni, ngimi kuphela lona lesipiliyoni, ngabe sesengenda njani? So ngabe singabona ukuthi no, asengibuke i-loophole oba lokukhila ngiyakuthanza kusukela vele kwinto ngithanzayo, asengibuke i-loophole lengakhona kungena ngayo mhlambe kule industry. So ngabona ukuthi no, kuma event kude umvulo khona, so angingene mhlambe ngale ndlela leyo. Lamhla ngitibona mhlawumbe bengicuthelele mhlambe nalabanye lapha e-trade fair, ngayithola lo msebenzi lo, ngabona ukuthi no, vele lele ngikwendile liplan lelingile. My Top Notch, umuntu asekaphinze abute la. Uyasebenza mhlambe ungisupervisor. So ucala ibhizinisi. Sewati ngani ukuthi kucashwa njani? Sewati ngani ngokuthi uma ufuna umuntu lotomcasha utamkhandza dzinwephi? Sewati ngani ngokuthi letinto tebhizinisi ubese utfundziswa ngibani? Ngoba wena kahle kahle botiphilela, mhlawumbe uyatsandza kutijubela tjani kumbe utsandza loko lokutsandzako. But lokurana ibhizinisi sokufundzaphi? Kubeka nje emvanqane esikolweni noma mhlambe ekhaya lapho khona bewukhanza mhlambe ngidayisa emaswidi, ngikhanza mhlambe ngidayisa dayisa nje ukuthi ntshwana. So beyikhona mhlambe le base yokuthi hayi man, yathi ibhizinisi uyayirana kanje ngoba ibhizinisi ifuna ube principled ngasonke isikhathi, yonke imvulo yendako uyende ibhizinisi i-risk kokuqala. So lokwendawo konke wathi lokuthi kuthi aphindze kukhonte le mvo leyo. So nangisebenza lena ka lapho la bengisebenza khona, lo msebenzi beka kimi wonke. Bekungimi nakanze ngiqasha, bekungimi nakanze futhi ngiqosha. So lo msebenzi vele bengiwenda wonke. Bengimanze ngibala stoko, bengimanze ngi-order. So lo msebenzi ngawufunza khona le msebenzini. Konke vele bengikufunza khona. Ngabe ungathini kumuntu losebenza njengawe lo lokuqasha akaqoshe, abale sitoko, ente konke, but lova ngazuthi mina emsebentini badlala ngami, bangentisa konke lokhu kejimali mandongomane, ungathini kuloyo muntu loyo yena lokubuke in the negative? Awu, ngingasho kulo muntu loyo ukuthi yathi lo muntu loyo usenhlanhleni nangabe kude umuntu lokubangisako lo msebenzi loyo, ubambe wonke lo msebenzi ngoba lokumqoka lokuthi uwadi uphindze uwuthandze. Ngingasho nje ukuthi nje ngamnika nje ukuthi lo muntu loyo usenhlanhleni ukuthi kusasa angafana mhlambe nami, lokuthi kube khona naye lana kwendako ukuze ukuthi aphile. Okay, Top Notch. Khona ukuthi. Niyarana ibhizinisi, baningi abantu labasebhizinisini. Nendangani noma yini lolo bese ukukhanza kokuthi ngoba mhlambe kukhona labanye labe bakwenda lokwendako, noma mhlambe kona bebangakubiti nge-event cleaning kumbe kunjani njanyana. Wenda njani lokuthi uthole ema-customer? Number one. Number two, lama-customer anetiseke ngawe aphindze akubite, ngoba baningi bantu, baningi amaSwati la run ibhizinisi but akaphumeleli. Wena uyasuka ungu-garden boy, uyocala ibhizinisi, uyachochota, uyazamazama. Wenda ngani? Yini letinto lokutikhanze ukuthi tiyasala le mhlambe namhlanje ungathi yathi umbukeli asekachushiseke kunakho? Embukeli nje, kokuqala ungabi ngesitolo siyanzinza, ungasebenzeli ebhuthini. Kumqoka ukuthi ube nema premises noma mhlambe ube nendzawo lapho utholakala khona. Nasikufuna nje sathi lokuthi no, lona unele office lelikuphi uma mhlambe utholakala kuphi. So mine lengane ngakwenda ukuze ngingene mhlambe kule industry, ngahamba ngaya kaSomhlolo, ngakhuluma nebantu abaphathi bakaSomhlolo lokuthi ngicela kubentela nayintfo lensha lengifisa mhlambe ukuthi shangathi la ngwane ingenteka. Awu, bathi bekunene abayadi lemvo leyo, but laba labamane bakwende bona, awu, siyakuvumela thina nayo imithoyi kwende mane site ke thina imali. Ngathi ke mina, awu, ngiyabonga bakangwane, ngidakwenda lokho. So si imali engayichitha lapho, nangaqambe manga, ngu-4000. Kude lwangibhadala imali leyo. Ngayenda lento bekuma semi-finals eSwazi Bank kulo mnyaka ophelile. Obajabula bekunene, bathi, "Hayi no, buya ngefinal, lento yakho lo yenda kuyinhle lena." Lapho khona ngikwenda lapho khona kunelicembe lesengilibekile ngale e-House on Fire kuta i-bush fire. Awu, ngabuya ngaya bekunene, ngabatshela sathi sengibuya kwenda kaSomhlolo. Bathi, "Hayi, asubuye ukwente nje." Angakwenda labatheshi, bathi babese bajabula kakhulu, bathi, "No, lo msebenzi lona vele siyakunika wende lo nyaka." Njengokukhuluma ngibuya kiyo i-bushfire, ibe i-event lehlobe kuwo onke ama-event, ngikhulumela jikelele umhlaba wonke, hhayi la kaNgwane kuphela. Kube i-event lehlobile makubukwa ema-events emhlaba ale magnitude. Yebo. Kuthiwe leya la kaNgwane ibe i-event lehlobile mhlaba wonke, ihlotshiswa nguwe? Ihlotshiswa ngu-garden boy. Ngim-garden boy, ngibambene nesikinyane lami lapho khona sibambisene nje kamatima, ngoba lokumqoka kakhulu lokunye, nangabe ufuna kusebenza kufune ube nawo lokuthiwa kuhleleka, lesibita kuthiwa i-plan ngesiNgisi, lokuthi le structure sakho nakunabo manager, kunabo supervisor, sekunalaba abatawusebenza, lona ubukwe ngubani, lona usebenza kuphi, lona usebenza kanjani. Kumqoka kakhulu lokho, njengoba ngikhuluma ukuthi besicashe abantu labangetulu kwa 150. Labantu laba basebenza busuku, labanye basebenza emini. So mina nje bengalali. So kumqoka ukuthi utinikele entweni loyithandzayo kakhulu. Njengolunye ngingabala lokunye lapho lengibuya khona, ngibuya e-trade fair. Nakhona besicudzelene netinkampani letiklinako. Ngayitfola le tender nga 80% score, labanye ba disqualify. Ngabe singakubuza ukuthi bengisolo ngihleleleni mhlawumbe, uma mhlawumbe bengisolo ngibhaceleni lapho bengibhace khona. Kusho kona ukuthi lokumqoka konke kubambisana nangabe niyasebenza. Awumbukeli, kutimisela kuhamba embili. Mhlawumbe amagama akhe ekugcina, bamasilelo, ungathini kumbukela ekhaya? Ambukeli nje, bengingacela ukuthi nje nangabe nawe mhlawumbe ukulesimo lebengikiso, kude simo lesingaguquki uma kude simo lesingashintshi, kodwa kumqoka ukuthi wena ufuna aqale kushintshe wena ukuze lesimo sawuguquka naso. Ngiloko kuphela nje ngakusho, lokuthi ke wonke umsebenzi ufuna uwende shangathi lamhla utawufa, uma mhlambe uwende ngathi leyo i-profession yakho lengeke isuke kuwe, noma mhlambe ngingasho ukuthi kube insila yakho leyo. Ngilo ngingatshela kona umbukeli ekhaya. Ambukele, usho njalo bamasilela ukuthi wonke umsebenzi loniketwa wona wende ngamandla akho onke, utimisele, nawe uyawutikhanza mhlambe ngalenye ilanga sekuthiwa la uhambe khona noma la usebenze khona, umhlaba wonke sokurecognize ukuthi umsebenzi wazi bani bani ube muhle umhlaba wonke. Awumbukeli, bekukuhle kuba kanye nawe ehlelweni. Akube kuhle kubuya tinhlelo letilandzelako. Inkosi ikubusise. Bye bye.